Alo. Ijeni ijo acu ajaas ikososinei lu einono. Ajaas iponesio nepetai iwoŋon. Ajai ajos. Ajai akebe. Ajai etida. Obuni ijo ajai lo abak ebar. Ebar eopanara keda ajosi. Mam lu ipu ejenete iwo ebar. Etamitos lu akogo aba eramenen ajosi. But it is hard. Mam epatana. Einono lo Iteso, oikoso lo epone lo ekosere ebar, arai epone lo ajijimar. Yacakainete kwa keje, omam enapitos iseman, soete icukun. Oi, malo, mam eoŋ alemun esolo karuŋon, ye. Mam eoŋ alemun esolo karuŋon akakaninata. Amonara adekis Osoroti, ŋin kwana ebakai referral. Jakabon imukio, mukopina imata kipadelo ribekia. Ate ejaikino solu asaja, ejaikino ekia akipi keda ader. Ebakai jo bekia ŋon. Oja inoki lulwe yo mam erai ekia da. Konye kwilu apolok, lu etem jako, obuni jo lu etem, obuni jo lu ibukui. Imagoro, imagoro, imagoro. Imagoro adoleji Esoroti. Etila imorimoro etila. Etila imorimoro etila. Serere surumano jaŋor. Soroti eria Paul ŋulu. Ŋora isipo uteke. Ŋon ŋes eriere. Mukura kobo kwerede. Kumi nasana irasuŋete. Kide erie mokorine kamunere nosiejoku. Ausuku yairo waeko abere mairo. Akubo eŋwau. Einono. Idumuni jo edwela lolo. Ekotos be. Ijijimi jo bala o. Ejao ecam na iboya itukukon mama ikonyo jo. Welcome to Tesoland, where everybody's simple. My mama land with the sweetest potato. See where the visitors come and stay, I never wanna let go. Underneath the mango tree where we sitting and sipping calabash. Kolo sekiso, kolo sasonya, oh papa, uwe. Araya imore neriso maisale ya, oh papa, uwe. Idumu jipolo ke bonge tameja, meri more di.